Mir haten an der Juni-Plenarsessioun zu Stroossbuerg och nach en interessanten Debat iwwer önologesch Praktike fir Wäin ze produzéieren. Dat ass jo zimlech streng gereegelt an Europa. Mir wëssen awer, dass an der neier Welt, dass do nei Praktiken entwéckelt ginn. Zum Beispill si jo Leit, déi si ganz drun interesséiert, Wäiner ze drénken, déi en barrique räifen. Dat ass och en deiere Procédé, esou Barriquen, wou een roude Wäi vrun allem, mä besonnesch awer och wäisse kann dramaachen. Déi kann een héchstens dräimol benotzen. Elo hu se dann an Amerika, an Australien, Neuseeland an esou weider si se dann drop komm, wann ee géing Schnëppele vun Eechenholz an d'Tanke geheien, da géing dat deen nämmlechte Goût gi wéi wann een de Wäin géing an esou deieren Eechefässer räife loossen. An dat ass natierlech eng grouss Kontrovers. Mir hunn, war en Accord, wou mer en Accord mat Nordamerika gemaach hunn, dass Wäiner, déi esou produzéiert ginn an den USA, dass déi kënnen hei agefouert ginn. Do soen natierlech eis Produzenten, jo wat mir maachen, dat ass jo awer vill méi deier a wier et dann net gutt, wa mir och dee Procédé, dat heescht op Franséisch d'Utilisatioun vu Copeaux de bois de chêne, wa mer deen och géingen zouloossen. An d'Ministeren hu vun engem Joer schonn gesot, en principe e politeschen Accord, datt soll zougelooss ginn. Lo sinn d'Europaparlamentarier natierlech op de Barrikaden, déi eng sinn derfir, déi aner sinn dergéint. D'Produzente sinn och gespléckt, déi eng déi soen, mir hätten dat scho gär vrun 10 Joer gehat, firwat kënne mir dat net maachen, mir géinge jo dann och op d'Fläsch schreiwen, dass et dee Procédé wier, an déi aner, déi fäerten natierlech, dass elo déi grouss Traditioun a Qualitéit, déi mer hei an Europa hunn, duerch esou Procédéë géing ënnergruewe ginn. Dofir, doriwwer hate mer dann eng Debatt zu Stroossbuerg, wou ech och d'Wuert ergraff hunn, an ech hu vrun allem der Kommissioun gesot, déi elo amgaangen ass am Groupe de travail, An am Kader vun deem, wat mer nennen d'Komitologie, e Reglement ze änneren, fir dat ze erlaben. Ech hunn der Kommissioun gesot, vue dass mer elo déi nächst Deeg eng Matdeelung kréien iwwert d'Reform vun der Wäimaart, vun der Wäireform vun der Wäimaartuerdnung, Organisation commune du marché du vin, wier et vläicht besser, mir géingen dorobber waarden, iert mer géingen elo Reglementer unhuelen, dat heescht d'Kommissioun eleng, ouni datt d'Parlament konsultéiert gëtt. An ech hunn d'Kommissioun also gewarnt, si soll dat emol si loossen, well vue dass mer elo déi Kommunikatioun kréien iwwert d'Reform an Enn vum Joer och e legislativen Text, wier et vläit besser, mir géingen déi ganz önologesch Procédéen och an deeër Wäimaartuerdnung regelen. Mer sollen also, hunn ech gemengt, de Plou net vrun d'Päerd spanen.